50 Asseghe il calore No, no, no No, no, no No, no, no Piano, piano, piano Eh, la batteria, la batteria Corri, corri Massimo La batteria, la batteria, non ce la fa più Non ce la fa più, non ce la fa più Salta troppo Non ce la fa più, non ce la fa più No, non ce la fa più Non ce la fa più Salta troppo Guarda quella polva Se fosse almeno farina di quella bianca, di quella buona È quella da sniffare, vero? Eh, che disastro No, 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 no Ma che Tu sei la che la roba, che polvere avete qua a Molinella Non si deposita più sta roba Sì